Se viene gran recompensa en este grandioso reality del Hexatlón Estados Unidos Arena de Campeones, porque da la casualidad que mañana, amigos y amigas, se juega por dos grandiosas motocicletas. Sí, como oyeron muy bien y como vieron todos ustedes en el avance, mañana equipo rojo y equipo azul van a disputar para ganar dos motos, donde solamente un hombre y una mujer van a ser los dichosos ganadores de esos dos beneficios. Y vamos a ver en dónde van a quedar esas motos, si van a ser para los rojos o si van a ser para los azules, porque ahorita en esta batalla de las recompensas grandes, Emanuel ha sido el único que ha ganado premio individual, que él ya ganó una gran camioneta, pero mañana quedará ganarse una motocicleta, porque obviamente vino enfocado en llevarse los grandes premios que reparte el reality en esta temporada. Así que por lo tanto vamos a ver si Emanuel consigue otro gran premio de estos, amigos y amigas, porque pues hoy Emanuel recibió el gran premio económico de 2.500, porque pues sí, fue el mejor competidor. Pero eso no fue todo, porque Emanuel tuvo otro gran amigo que estuvo con él en esa batalla de la recompensa individual, que fue el vaquero, que él también recibió ese gran premio de los 2.500. Así que aquí hubo empate entre Emanuel y el vaquero, porque ellos dos fueron los mejores de la semana pasada, amigos y amigas. Y con esto se cierra pues la penúltima semana de este premio, porque a partir de esta semana hasta el día lunes va a ser ya el cierre definitivo por el último premio individual, donde solamente ya una sola persona va a ganar un premio más alto, que ahora se transforma en un valor de 5,000. Así que por lo tanto vamos a ver quién va a cerrar con esta última recompensa individual de el mejor atleta de la temporada. Si va a ser otra vez azul o si va a ser rojo, porque ahorita ya definitivamente azul le cerró con la victoria aplastante por este premio individual, porque ganaron 5 de estos premios de 2.500, que 2 fueron para Emanuel, 2 fueron para el vaquero y 1 para Denise. Mientras tanto rojos solamente tuvo representante con Viviana, así que por lo tanto ya azules fueron los máximos ganadores, y por eso vamos a ver si ellos cerrarán con otro premio individual en sus hombres o en sus mujeres. Así que esto lo veremos más adelante, amigos y amigas, porque la batalla mañana, Emanuel, azules y rojos vienen dispuestos a ganar esas dos motocicletas, que son el gran premio más importante que busca cada participante individualmente. Así que por lo tanto, como mencionó Frederic, mañana los dos tiempos más rápidos van a tener el gran honor de disputar para ganarse esas motocicletas 0 milla en el reality. Y como te mencioné, solamente un hombre y una mujer van a ser los representantes ganadores. Así que por este lado esta batalla va a ser interesante, amigos y amigas, porque los rojos vienen dispuestos en ganar esa batalla, porque hoy no le salió las cosas a este team rojo, porque hoy perdieron todo, perdieron el dinero y perdieron la gran villa, porque cometieron muchos errores en este grandioso desafío, y más le costó con el error que se llevó al final, porque al final se dio la lucha de relevos. Así que por ahí este equipo rojo, pues por desgracia sus errores le costaron caro para llevarse la victoria, porque a Nisa se le olvidó quitar esa bandera, o más bien dicho sí la quitó, pero la bandera se pegó, y con esto le dio una gran ventaja muy importante al equipo azul para llevarse la victoria. Pero aún así el team azul no lo tuvo nada fácil, amigos y amigas, porque pues ahí en esa batalla final fue entre Emanuel contra Dan, y por lo tanto Dan alcanzó a Emanuel, pese aunque Dan tenía mucha desventaja, aún así lo alcanzó en el tiro final, pero ya Emanuel llevaba la ventaja de más pelotas adentro de ese esférico, y por lo tanto pues ya al final Emanuel le dio la victoria a su equipo. Pero los errores, como te mencioné, para los rojos fue lamentable, porque pues sí, ellos se sintieron muy tristes porque no pudieron ganar esta batalla, pues ya querían salir del campamento y regresar a las grandes instalaciones
campeones y vamos a ver si la próxima vez que se ponga la villa la ganan o se vuelven a hundir en ese territorio bajo, porque con estos participantes que tiene, que son nada menos que Alejandra y obviamente Polo, se ve difícil pero no imposible, porque aún así pues Polo sigue siendo el punto seguro para los azules y el punto de derrota para los rojos, porque pues sí, amigos y amigas, esto va a definir todo el panorama para rojos con lo que está pasando con Polo, y por eso ya este equipo debe que depurar, dejando salir ya a Polo definitivamente, y vamos a ver si lo va a lograr, porque si no esto va a seguir cayendo en puras derrotas para los rojos, porque están perdiendo muchos puntos con Polo, porque los azules aprovechan este plus para escoger a Polo y quitarle esa victoria a este integrante rojo. Así que vamos a ver más adelante cómo le va a ir a Polo, porque mañana la batalla va a estar difícil, y si él quiere que su equipo se quede esas motos con dos personas, pues debe que ayudarlos respectivamente en esa batalla, porque pues sí, esto va a definir mañana, amigos y amigas, porque el porcentaje no se para en cada competidor, sobre todo Polo, porque ya se acerca la sentencia de hombres. Así que vamos a estar atentos a la situación de Polo y de los rojos, porque también otro dato importante, como mencionó Frederick, ya estamos en la recta final de este hexaclón, porque ya mero conoceremos a los dos campeones definitivamente del reality, porque aproximadamente nos quedan 3 semanas, amigos y amigas, de competencia, y por lo tanto va a haber solamente ya 2 eliminaciones, que una va a ser de hombres y la otra va a ser de mujeres, y ya de ahí comienza la semana final y ya luego la gran final, donde conoceremos al campeón definitivo del reality. Así que por este motivo pues prácticamente nos quedan 3 semanas de este hexaclón, así que por lo tanto ya estamos entrando a la etapa final del reality, con todo esto que se está viviendo en los dos equipos. Así que mañana la batalla va a estar interesante, así que pasemos a ver el gran tema de esta gran lucha por estas dos motocicletas que van a ser repartidas para 2 personas con el mejor rendimiento en su velocidad. Así que pasemos a ver ese tema, porque ahorita miren, no se ha hecho oficial quién podría ganar este grandioso desafío, pero según rumores, y está claro, son rumores, dice que posiblemente mañana el equipo azul se va a estar quedando con esta victoria, y por lo tanto si esto llega a pasar, se dice también que sus representantes sería Emanuel y sería Denise como los definitivos ganadores de estas dos motos. Así que por lo tanto, de acuerdo a este rumor, puede ser de que sí sea mañana el equipo azul el ganador, pero ya mañana te menciono y te confirmo si ellos son los respectivos ganadores con Emanuel y con Denise, porque pues ahorita esto es solamente lo que se está filtrando, pero mañana puede cambiar la situación. Así que para que te enteres de esa fabulosa premiación, de esto que se va a llevar en el reality, te invito a que te suscribas y actives la campanita para no perderte ese gran dato, para que te enteres si en realidad azules son los ganadores y Emanuel y Denise son los oficiales de las motos, o si aquí hay una sorpresa grande en esa batalla, porque se pueden dar las sorpresas en ese gran duelo. Así que por lo tanto, amigos y amigas, con todo esto menciona tú, ¿qué te pareció de que el equipo azul retuviera esta grandiosa villa? Y por último, ¿tú crees que mañana equipo azul se quedan esas dos motos en su poder y Emanuel y Denis son los ganadores, o tú crees que el equipo rojo van a ser los victoriosos? Y si es así, ¿cuáles son tus representantes para que se gane esas dos recompensas? Coméntalo en los comentarios y nos vemos hasta la próxima, amigo y amiga, y cuídense.